Hola amigos, ¿cómo están? Aquí les traigo a ustedes a otra aventura. Venimos a un parque donde hay unos lagos que están muy bonitos. Se llama Twin Brook y se parecen mucho. Por eso les llamo Twin. Acá la gente viene a caminar a este lugar y miren el río, que ayer llovió bastante. Vámonos. Bueno, aquí estamos de nuevo. Este parque tiene unos lagos bien bonitos, como están allá, miren. Pues vamos a ir allá, de ahí otros dos laguitos más. Ok, amigos, vámonos. El clima está muy bueno. Les voy a llevar allá porque allá hay unos patitos. Vamos a ver qué están haciendo esos patitos. Vámonos. Por este camino se va todo ese alrededor. Hasta allá la montaña que está por allá. Pues vamos a ir por allá. Pero disfruten esta lugar. Ahí hay una persona caminando. Para eso es este parque. Lo usan para caminar. Bueno, estamos llegando. Y es allá donde están los patos. Miren la cantidad de patos que hay. No va más cerca para... Miren cómo se va. Uno se divierten que en la corriente los lleve. Y aquí está el río, como llovió ayer. Tiene bastante caudal. Y allá están los patitos disfrutando. Están comiendo ahí en el barro, miren. Allá vienen otros. Vamos a comer, dicen. Vamos a buscar lombrices. Bueno, vamos a continuar ya. Vimos aquí a los patitos. Vamos a ver qué otros animales encontramos. Bueno, un saludo a todos aquellos que viven en los alrededores de los ríos. Me imagino que han de disfrutar esto. Miren esos dos patitos que llegaron ahí, se tiraron. Están allá. Disfrutemos la naturaleza, miren. Qué bonito río. Bueno amigos, vamos a sentarnos aquí. A ver si está... Bueno, está mojado una parte, pero una parte no. Y de aquí vamos a disfrutar este lago, miren. Qué maravilla de lago. Muy bonito. Acá mucha gente viene a caminar, ¿no? A relajarse, a botar el estrés, y el S4, el S5, el S6. Bueno, y aquí nos relajamos, amigos. Vámonos, continuamos a ver qué encontramos. Encontramos otros animales por allá. Vámonos. Bueno, llegamos a otro punto y le damos otra miradita a este lago para que tengan una mejor visión. Están haciendo mantenimiento al parque, por eso está cerrado. Miren allá. Allá hay unos patitos. Y aquí también hay unos, miren. Disfrutando están. Bueno, vamos a ver qué encontramos por allá. Aquí encontramos otro
Otro laguito. Por eso se llama así, Twin Brook, porque hay muchos laguitos. Son gemelos. Bueno, ya lo hemos introducido por el bosque y miren lo que encontramos acá, un paredón. Y así de bonito está el bosque. Ay, qué rico, ya me relajé, amigos, estar aquí. No sientan pereza. Está muy bueno esta aventura. Vámonos. A ver con qué nos emocionamos. A ver. Cuando encontramos algo nuevo, es una emoción. Acá está todo lleno de agua. Ayer llovió toda la noche. Estuvo bien fuerte la lluvia. Por eso los ríos están hoy día acá llenos, caudalosos. Continuamos. Miren, amigos, qué bonito es esto. Encontramos aquí un riachuelo que baja. Vamos a llegar hasta aquí a ver si podemos ver de dónde se viene o cómo se está formando. Oh, ya viene de arriba, miren. No sé si llegan a ver. De arriba viene el agua, miren. Continuamos recorriendo estos bosques. Llegamos a otro río, miren, el Cairán. Allá está el río. Como ven, allá desemboca el río que venía. Y miren, una idea para los que tienen sus casas alrededor de un río. No sé si ustedes habrán notado ahí 3 sillas. Me imagino al dueño en las tardes bajando ahí a escuchar el sonido de las aguas, de la naturaleza. Eso es lo más emocionante, ¿no? Lo que Dios creó. Y a relajarse, me imagino, leyendo un libro o simplemente mirando los animales que hay por aquí, los patos o otra clase de animales. Bueno, vámonos.
Oye, qué rápido nadan, como si fuera que van a recoger herencia, mira. Miren, este arbolito está muy bonito. Uy, amigos, tenemos un problema. El lago se está rebalsando. Y miren, el camino está. Uy, ahora, ¿cómo hacemos para bajar, para pasar? ¿Usaremos los zapatos o qué pasa? Pues bueno, vamos a ver qué hacemos porque el camino está así. Bueno, amigos, de aquí nos despedimos. No pudimos pasar con mi esposa. Solo yo pasé por arriba de esta barda. Pero miren, aquí así continúan los lagos. Bueno, yo voy por la camioneta para ir por el otro lado y allá recogerla. Bueno, amigos, me despido de ustedes y dándole las gracias a los que se han suscrito últimamente. Sigan apoyándonos para que podamos crecer, amigos, y traerle más aventuras de estos bellos lugares que hay por aquí. Los ricos bosques, así como estos lagos. Y así continuar yendo a tener más aventuras. Vean, amigos, ahí están los bosques que tenemos aquí en los lagos. Bueno, nos fuimos, amigos, vámonos a la casa ya.